daya tiang kén beli. Maluan sida teked di bilik dapur. Makelo beli buat. Nang tolih kawibawan pun cingak Surya Kencanané. Kadi rasa ngulang-uling rah panglukatan. Né, ada né buka kéné, sing sangkaning batin beli, batin titiang, batin Kriana Patih makejang, baudana parmanti makejang. Mawinan buka kéné ada né buka jani. Kéwala tiang ngidih, yadiastun beli ngajak tiang ngelah masih pagaé niki. Dosan beli kadi nitih tangkah, marasa kén déwék né ngawi buka kéné gumi niki. Yén raosang jani dini di gumi, dong, da beli kadén ajak, da beli kadén jumah. Nah. Mara makebles uli puri barak. Kadi rasa sing li mercapada rasané. Kénkén cara dina rokok murah pangkaman. Apa mawinan? Pinaka cipta Sang Nata Ratu, ngalang anu madan jagat. Mula saja cara munyin beli. Kéwala né jani tiang nawang pajalan beliné, mirip beli nawang apa ada kabaosang Ida Déwa Agung. Né dadi rasia, beli rasa kémah. Sing ada mirip bauku, Ida Anaké Agung wénten anu madan paseban, né jani beli nata kepatihan. Nah, yén mbok kéto sangkaning beli sing nawang lan ngalih tongos, pang sing sangkaning tiang beli. Sejatiné gumantiang titiang. Wantah wedanan Palungguh Cokor Déwa medal saking Risat-sat Sang Hyang Semara Ratih, Palungguh Cokor Déwa mapalemahan puniki ring jagaté. Sané prasida gumanti kinareng kawéntenanipun panjak ritatkala kapetengan kadi mangkin. Hai, inggih Ratu Déwata. Sampunang Cokor Déwa ngangkenin titiang ngajum linggih Cokor Déwa ten wénten sapunika. Patut kadi ipun atur belin titiang. Duaning sampun cignang Cokor Déwa kawéntenan panjak-panjak kadi mangkin, kéwanten titiang ampura pisan. Wénten kasengaken sajeroning manah titiang. Tata udanan Cokor Déwa Dwagung Lingsir sané lanang dados maciosan kadi pucuké kuda. Tata udanan Cokor Déwa minab wénten suksekel sajeroning pakayun. Inayang, gelis titiang wacana. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu. Tan lempas kadi atur pangabih beliné makasami. Yukti matiosan pisan swabawan beliné kadi mangkin. Menawi ta beli sungkan, dados titiang nénten uning. Menawi titiang kirang ngaturang ayang ring angga beli. Nika mawinané mangkin asapuniki, inarang nikayan titiang. Sang Hyang Lah, kéto masih paman, bau dana tanda. Inggih. Yén buat kemelahan bumi, kemelahan jagat, Rasa sing sandang lakon Paman. Kéwala, wah, bhinéda di jagaté mula sing dadi pasang. Né sanget mula kayun belah nang sing. Wah, suba 30 tiban cening tiang. Dija kadén kayang jani sing. Mangkin-mangkin dedungan beli. Yukti kagiat titiang. Mirengang sapunapi runtuh pawacanan beli ring pangabih. Punapi ja? Éling beli ring putran beliné asapunika. I Cening Ayu né sampun ten wénten ring puri mangkin kayunin beli. Tersinggung titiang beli, tersinggung titiang beli, salit arsa titiang beli. Napi mawinan asapunika? Né mangkin wénten putran beli sinunggil pianak titiang I Cening Bagus. Nika kayunin, né wénten ring puri naé kayunin, né tan wénten ring puri kayunin beli. Éling beli dok riin. Sapunapi beli nunas ring reraman titiang ring ajin titiang dok riin. Kanti ngasa beli. Pang prasida di pati titiang ngelah pianak. Anyakrawati ngat dados raja, raja diraja iriki ring puri niki. Sané mangkin putran beliné Nila nika wénten matikan. Nggih. Sara ledang kayun beli. Nirgan titiang wénten iriki. Bang, ya, titiang langsung pamit. Wah, apa sih? Bang, ya. Napi malih ya saya titiang iriki? Nang ugiang déwa ngelah kena kok kéto. Yakin, ya. Nah, uga titiang Ratu. Sampunang biota Cokor Déwa ring ajeng nak alit kadi mangkin. Mangda nénten sangkaning puniki tan uning putra duéné ring kawéntenan Cokor Déwa. Ampura, ampura, Ji, ampura. Cening sayang Déwa. Nggih, nggih. Wéh, uling tuni pun Déwa ngati-ngati pang sida Déwa rauh. Nggih. Wéh, lantang tuh Déwa nanggan. Nih, ada nih. Awak mau sadang-sadang sini. Tajem kena sing ningting ibun ya, ada nak ing bang. Ngugan cara déwa kena déwa cara pidan, kruna ngidang ningting ibu. Pembangan nunas pis. Ah, ini cening bagus si déwa nih. Rasa ngayu bagia kayun ibuné. Tepukin ragané déwané né jani tangkil markapining ibu. Kari bagus. No. Ada mati. Bagus, nyen orang ngajun. Nggih. Nih, nggih, nggih. Ibu nak suba masuda. Ah, ngajeng ya, ngajeng nak. Oh. Ampun, ampun, Pak. Nggih. Nggih. Dija aja, Ci, meli nasi gusin, Ci, nih. Datang ke rumah saja, nggak? Hah? Kemudian déwa teka ring tengah wana wareg, dija ngajeng. Jingah, jingah. Dija di men gablek. Tuhan. Hah? Cik, ini bapa duka, bapa duka tanggun titi. Ih. Nika ipun masuk makarya. Ini. Ajeng-ajengané melasan ya mimbo ping telu, mimbo. Nggih, nggih. Nggih. Tanda tiang ajengan gitu. Niku ampun marayunan Ida Déwa Agung, katuran rayunan. Enak. Niku dukungan. Pun anak. Nggih, nggih, nggih. Ah, enak, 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 enak. Enak. Beli, beli. Yang lali, lali beli. Yang mriko dumun nggih. Ija. Wareg, bombo wareg yang. Kayune dewa. Ke WC, ke WC, ke WC aja. Mau naik. Joh WC itu. Iringan Gusti Jini, ini. Di diam. Yo, i dukuh tangun titi mara suud kaya. Nggih. Apa atur Gusti Jini? Sane atur anu. Nah. Oh, sane panggih. Panggih titiang. Hah? Ajengan maulam. Ayam. Saté mapanggang, magoréng, mabasa. Titiang ayam mapanggang, magoréng, mabasa. Jang enak. Makejang enak. Enak. Di puri ten wénten. Di puri ten wénten. Nggih. Wéh. Wénten ada. Udah dulu. Pamit. Ya. Nggih. Ya. Janu. Pokokné jang janu. Ya. Mapanggang, magoréng, jang janu. Oh. Eh, pamit dulu. Ya, pamit dulu. Punapi? Punapi niki? Sugra titiang matur ring ajeng panjenengan. Wénten atur Ida Hyang Anak sakadi asapunika, rasa cendra manah titiang. Rasa nénten becik manah titiang. Napi mawinan kadi punika? Kadi atur parekan Palungguh Cokor I Déwa. Ipun mitopog kalih ipun Ida. Ulam ayam sané sampun lateng, malih magoréngan. Saté sané sampun lateng, malih magoréngan. Duaning sengling titiang, Ratu. Titiang rahina sané sampun lintang, ipun mitupugang begitu. Wénten yadnya ngenteg inggih. Yén nénten iwang antuk titiang matur, menawi lungsuran katur antuk Ida Hyang Anak sané wau. Beli. Nang adéng-adéng beli malu. Tan péndah cara nulungin umah pun. Bener yéh, aba beli pang sida apiné mati. Sing lengis aba beli pang nyak ngurup apiné. Beli kadén ajak tiang dini di puri. Ngiring Ida Dwagung lingsir. Sing beli nawang, sing beli nepukin kéngkén sujati. Atur-aturan yoi Dukuh Tangun Titi. Eh! Ongol kuping cainé. Sing dingeh cai atur parekané mapedaya. Kéngkén, kadén saté magoréng. Bé siap suba lebeng, buin magoréng. Aéng jani, dija ada kerah, sabinané lungsuran. Yén mirib ada nampah siap, ada né ngorok céléng, ada né ngébén saté. Pengaruh. Ini Ratu Dwagung, istilah matur kami. Boya titiang crida ring kawéntenan Ida Hyang Anak. Ten wénten manah titiang. Mangkin lawa-lawa Cokor Déwa mapikayun. Duaning titiang ngiring Cokor Déwa wénten ring puri. Ten uning ring baktinipun I Dukuh, yan kamanah antuk titiang. Ten rasa ipun purun ngaturang Ida Hyang Anak lungsur Ratu Dwagung. Napi malih di kalungsuran kadi rasa ring pawayangan Cokor Déwa ipun ten sida. Héi, ora? Inggih, titiang. Yang nyajang sajan paman sanget mabéla pati ka beli Dukuh. Yén ngono ada pangabih gelah ya Agung. Ketekan ing parek-parekan maka dua. Ngo masih paman sing ngugu. Hah? Boya titiang ten ngugu, Ratu Dwagung. Kéwanten titiang nunas ring Ratu nepasin wicara kadi mangkin, mangda ledang Ratu mastikang napi patut kapinénten pamargin Ida Hyang Anak kadi sapunika. Wéh, sing daya lah. Nggih. Kuliah nyungnyung saklung anak buah seneng bayang. Nggih. Mabéla pati ngurah kapin Dukuh Tangun Titi. Wéh, mara kena belas. Né tampina ngurah cara yai. Idung ngoyong di saput beneng jani. Rasa anget gelah nganggo saput. Dong uling ditu ben ngurah tambah getih lah. Sudah. Yén kéné tingkah panglaksana ngurah, rasa mesti ngubati kabéh kumpul. Jadi, Puasa. Aku sebenarnya Dadi ter wecanan Cokor Déwa. Né mangkin Cokor Déwa titiang matur sapunika. Sangkaning suéca Cokor Déwa nénten nganggén titiang parekan malih. Kéngkén, odong sing dingeh Ngurah Aslat. Nah, yén muncul kadi rasa dugas baos Ida Anaké Agung. Pang pamit magedi cai uling puri. Bongol apa kéngkén cai? Ini beli nah. Da ja mara magedi. Uli dini di puri, di natar puriné. Nah. Yadiastun jiwa permanan titiang ngemasin titiang cutet kal mapramabéla kén déwa. Yén suba Ida ngaksang. Inggih Ratu Déwagung. Duaning sampun waneh Cokor Déwa ring batin titiang. Titiang sampun marasa ring déwa. Dan kakanggiang malih iriki ring puri. Inggih, punika ledang Cokor Déwa. Titiang mapamit. Magedi cai. Nah, tiang kal magedi beli. Kéwala pangidih. Pangidih tiang pinuka yang beli. Mapan beli jani kanggo dini di puri. Pinaka Patih Agung. Pangidih tiang yang beli. Melang beli nyemak wicara dini. Melang beli ngedepas wicara dini. Pang sing karmané mau jebul ke nuka. Hei! Punika cai ngaosang karma pala, kok kéngkén jeneng karma palané. Nah. Bagi aku. Nah, kumadak, kumadak, iya, mau nyak beliné. Yang magedi. Inggih, titiang mapamit. Wéh, Agung suba ningeh kéngkén atur parek-parek. Inggih, patut. Yén kéné tingkah pelaksanaan, ya I Dukuh Tanggul Giri. Bukan. Gelah ngidih sampai Agung. Matiang ia. Yén puniki banggiang Palungguh Cokor Déwa, gumanti ipun jagi micin singal. Lah, udah ngambil majalan, lah. Yén sing mati pun paman. I Dukuh Tanggul Giri, paman ngorok lah. Oh, kau titi cai. Memada cai menjadi anaké agung. Seno mirip agung selapat-selapat. Sing saja minta. Jani yén sing campur, kulon cainé, Dukuh Tanggul Giri. Dija kanti tambis-tambis engsem Ida Sang Hyang Surya. Kéto suba yén luh-luh magarap sambil nang. Yén sing bisa bayi, rasa sing kuat. Gusti. Sahasa Palungguh Gusti Rauh. Sakliwakang pamidanda. Kéngkén. Makesiab mirib cai, pun I Agung teka mai, kadi rasa nadah sara tanpa samandana. Minyak ukudang cainé. Tan ponang titiang. Inayang baosang. Napi menawi ten iwang titiang? Iwang raosang cai. Layah tanpa tulang cai. Aéng aluh pun cai ngilukan. Anging nganti ngatapa jalan cainé. Ada putran Ida Agung Surya Kencana. Liwat mai cai ngaturang ané madan boga. Abesik pelih cainé. Bani cai linggih Ida Anaké Agung. Lungsuran aturang cai tekén Ida Anaké Agung. Hah? Napi? Napi? Lungsuran. Titiang aturang lungsuran. Basa kala cai suud ngenteg linggih. Aturang ané madan yadnya. Ida Agung. Simpang ring padukuhan mulia. Titiang masada. Punika kabaos titiang aturang lungsuran. Nah, iya. Mangkin, mangkin, rumun. Napi pisané mawasta lungsuran? Yén namung nika pianak titiang, pangrauh titiang, panyeroan drué sami. Pada ngipih ipun talenan makerik. Tempeh ngiu sami punika mopah. Rayunan Ida Sukla sinanggeh lungsuran. Napi mawasta lungsuran? Itungang cai apa né madan lungsuran? Yén rerehang ring secaping sastra, lungsuran punika mateges sané pasil. Sandananing sané pasil punika kabaos lungsur, puniki nyekala Sukla aturang titiang ring Ida. Peperagat cai ngraos. Hé! Waké teka mai pang tawang cai, kautus Ida Anaké Agung. Mula tuah mancut peperagan cainé. Apan kabaos, agung dosa kurang pati. Ya. Yo nyén cai salah tampi. Sakondén cai mati ada bebesen Ida Agung. Bét nika dituané takon ira cai. Tekén Ida Sang Suratma, orang nyén waké Agung ané nyeret getih cainé. Gusti. Tekén. Titiang sampun mawak werda, mawak tua titiang. Rasa sampun puput yasa bintin titiang ring sentana miwah ring pertanian. Titiang nénten ajerih, nénten ajerih ring padem. Sakéwanten karmané cicih, Gusti. Karma pala wédé cai bener. Sané patut aturang titiang sinengeh baisa. Inggih, titiang ngiring. Dumadak sangkaning mati dukuh takut. Kerta jagat ring Surya Kencana. Siap. Sawidangan bumi tanggun titi. Ané prama béla tekén ya dukuh tanggun titi. Sotoné Agung mekad uling dini, tepak pukul cainé. Dia lebihan ke 5 juta, rebut Agung. Demen kan ati hidup di désa, makejang gratis. Jukut sing meli, kecuali sera kén uyah kén mara meli. Yén dadi ke mula to, bes sing beli raga. Yén uyah raga di gunung aé uyah. Yang sing mau meli apa? Eh, nén, nén. Artiné jukut suba liu maan lu. Yang suba maan ngalih suba. Sang suba. Nah, yén bakal suba prapon masih tiang nak suba suud. Apa, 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 di tiang cuma tuh, sing ada. Jalan. Lebangan cukup. Ini. Aduh, jagané bot kéné, aduh, ponakan. Ini omahé wong. Nak kéngkén ini. Bapak, Bapak, Bapak. Bapak. Dong suba lantas. Sing ngelengang, sing ngelengang, sing dong jalan Bapak, Bapak. Jalan, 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 tumpang, tumpang. Bapak.